Angin kencang atau gimana mas posisinya? Kayaknya angin kencang nggak, soalnya kan nggak kelihatan kalau roboh tadi. Jadi kena temennya mas ya? Iya, Itu luka apa temennya tadi mas? pelipis ini sama sini, bawah bawah bibir. Bahwasannya ada pohon tumbang di seputaran Jalan Mer atau seberang daripada kampus CUNER yang menimpa pengendara sepeda motor. Kondisinya seperti apa pengendara yang tertimpa pak? Untuk kondisi mengalami luka ya, mengalami luka dan langsung kita rujuk ke Rembang Solo atau rumah sakit UNER menggunakan ambulan dari rekan PMI. Ini pohon apa dan diameternya berapa pak? Untuk pohon berjenis pohon asem londo, untuk tinggi kurang lebih 8 meter dan untuk diameter kurang lebih 40 cm. Mau pulang ya? Ini tiba-tiba pohonnya roboh apa gimana pak? Tolong ya mas ya. Pohon roboh gitu. Tahu sudah terbakar. Jadi awalnya nggak ada yang tahu, jadi udah terbakar gitu. Itu awalnya dengar suara apa Pak? Ya sudah ada api, jadi ada api. Jadi tetangga yang ini yang memberitahu, semua yang memberitahu, dan aku sepihak keluarga diberitahu sudah api sudah membesar. Gitu. Udah besar, Jadi ya? awalnya itu kenapa kronologi nggak tahu, semua orang nggak tahu. Itu di dalamnya ada orang pak? Ada orang satu Meninggal loh. meninggal. Pak, selain orang yang terbakar apa aja Pak ini? Apa? Yang terbakar Selain orang. bakar ya apa perabotan lah, itu istilah perabotan ya, barang-barang kuno lah. Gitu. Barang antik gitu. Barang antik ya itu. Seperti gerobak, meja bulat yang bagus itu, semua barang-barang sepeda ontel, gasel itu. Yang meninggal ini sendirian atau gimana? Sendirian. Atas nama siapa pak? Pak Kabil Raharjo. Itu Kira usia? 75 lebih kurang lebih gitu 75.